Ngiyanibingelela nina bembube, nina behwanqa ladla amanye amahwanqa ngoba ladla upiti kwaba semgungundlovu. Nibingelela ukholo ngowakwaKhumalo bakwethu, ngethemba nisaphila. Nginibingelela ngikukholo Khumalo TV ku-YouTube bakwethu-ke. Abesilo abembube ngibaphathele-ke nasi-ke isithombe-ke senkonekazi-ke nenkonyane yayo. Inkonekazi-ke inkomo-ke emnyama-ke noma-ke ebomvu. Nina beqhawe bese-ke iba-ke namabala-ke amhlophe-ke emhlani-ke nangaphansi. Nina beqhawe amabala nje amhlophe-ke emhlani-ke nangaphansi. Lawo mabala-ke asukele ebusweni. Agijime-ke nawo-ke umhlane nina besilo noma-ke kwesinye-ke isikhathi-ke iba-ke mnyama. Bese-ke iba namabala-ke amhlophe-ke amancane-ke athe cabacaba-ke umzimba noma-ke engawuqedile-ke. Kodwa-ke kufuneka-ke lawo mabala-ke amhlophe-ke ehlise-ke umhlonzo esukela-ke ebusweni nina beqhawe nina bembube-ke inkone noma-ke inkonekazi nina beqhawe abaphile-ke abesilo nina bembube. Siyabonga kakhulu.